وكل ما بدأ قليل وحصلت له رعاية، يقول سيدي الوالد رحمه الله ما بدأ صغيرا ويسيرا وحصلت له رعاية مثل الزراع، زرع نطرحه في الأرض الغرس ونرعاه بالسقيا فيكبر ينبت حتى يصير شجرة وجذع كبير، لكن متى؟ مع الرعاية والمتابعة لمصلحته. هكذا كل أمر يسير يكبر بالرعاية. الدين بدأ يسير وبدأ عد أفراد، لكن رعاه رسول الله، حمل الرسالة، عباها، بلغها، واصحابه صبروا على ما أصابهم حتى بدأ الانتشار. بعد بداية الانتشار في دخول الإسلام لما جاءوا أنصار المدينة، الذين هؤلاء الأنصار بدأ بهم ظهور الإسلام. Begitulah setiap perkara yang kecil itu, insya Allah perkara tersebut kalau mendapatkan perhatian dari orang yang melakukannya dari kecil, diperhatikan apa yang dibutuhkan untuk kita diberikan perhatian atasnya, maka insya Allah lama-lama akan menjadi besar. Sebagaimana mungkin ketika kita menanam, kita tanam itu mungkin biji, kita tanam tapi kita perhatikan, kita siram, kita jauhi dari segala hal yang membuat ia ini tiba-tiba masya Allah ada waktunya nanti tumbuh besar dan menghasilkan. Begitu juga agama ini, pertama kali Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam masuk, orang sahabat yang sedikit sekali jumlah mereka, tapi selalu diperhatikan oleh Rasulullah, dibina oleh Rasulullah, terus selalu mendapatkan perhatian dari Nabi besar Muhammad sampai masya Allah agama ini pertama kali yang menjadikan agama yang nampak namanya besar yaitu para Ansar. Ketika mereka masuk ke dalam Islam, mulai dari mereka itu besar, terutama di zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Beliau mengatakan sebelumnya tadi, masya Allah mulai namanya dibuka di tempat ini, di Gisra, di mana di Rom dan lain sebagainya, mereka kok dikuasai sehingga agama ini masya Allah nampak. Begitu juga segala sesuatu yang kecil, kalau memang mendapat perhatian dari kita, insya Allah lama-lama akan nampak hasil yang besar. وهكذا بدأ حينما جاءوا الأنصار في الحجة، وجاءت بيعة العقبة الأولى، بيعة العقبة الثانية، وكان منهم ما يقارب 70 بين الرجال والنساء، وآمنوا برسول الله وطلبوا منهم أن يهاجروا إليهم من النبي محمد، وكان اتفاقهم أن يذهب إليهم، فأمر أصحابه بالهجرة. وهؤلاء الأنصار أصولهم من اليمن، الأوس والخزرج كانوا يسكنون اليمن. ولما انكسر هذا الذي كان يحفظ لهم الماء، وهو قصر هذا سد معرب، فخرجوا من اليمن اضطرار وهاجروا حتى وصلوا المدينة فاستقروا بها. فكان وصول الأنصار من أهل اليمن، هم أهل الأوس والخزرج. Maka datanglah orang-orang Ansar dari kota Madinah kepada Nabi besar Muhammad, membaiat Nabi besar Muhammad sampai jumlah mereka 70 namanya sahabat dari kalangan laki perempuan dari Ansar yang membaiat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pertama, kedua dan seterusnya. Maka dari sebab mereka itulah masya Allah mereka minta kepada Nabi Muhammad untuk hijrah ke kota Madinah karena namanya akan mendapatkan namanya penjagaan perlindungan dari mereka. Dan maka Rasul sallallahu alaihi wasallam memerintahkan para sahabat untuk nama hijrah kepada mereka, dan mereka Ansar ini asal mereka dari kota Yaman, asli mereka dari Yaman. Karena dulu ada Sad Ma'arib, tempat namanya Sad itu seperti bendungan bahasa kita mungkin, bendungan besar yang menghalangi air untuk tidak namanya menimpa mereka, banjir dan sebagainya. Karena pada bendungan tersebut namanya rusak, sehingga mereka terpaksa untuk meninggalkan tempat mereka. Maka mereka datang ke kota Madinah dan mereka tinggal di sana. Mereka terbagi dari dua kelompok, Aus dan Khazraj. وكم جلس رسول الله يبلغ أهل مكة من حولها كما قال الله تنذير أم القرى ومن حولها. مكث فيها 13 سنة يجتهد على قومه ومن يفد إلى مكة، وكان مضايق عليه وصابر. ولهذا يقول الله اصبر كما خاطب النبي عليه الصلاة والسلام، قال واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. 13 سنة في المدينة في مكة وهو يبلغ رسالة مع الشدة والمضايقة والتعذيب لأصحابه والأذى. صبر رسول الله إلى أن جلوا له بالهجرة، جاء بداية النصر والفتح فهاجر رسول الله. أول ما وصل المدينة أول غزوة غزاها رسول الله غزوة بدر،
يقول سيد الحمار كم عدد المسلمين في غزوة بدر؟ 313. كم عدد الكفار؟ 950 ما يقارب 1000. فكان الصحابة قليل والكفار كثير، لكن النصر لا يأتي مع الكثرة ولا يأتي مع القوة، والنصر إلا من عند الله. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Maka dimulai dari hal yang kecil tersebut, maka datanglah Nabi besar Muhammad setelah beliau berdakwah di kota Mekah selama 13 tahun. Rasulullah berdakwah di kota Mekah selama 13 tahun, tapi tidak begitu juga di sekitar Mekah. Tapi tidak beriman kepada beliau kecuali tidak banyak sedikit, dan bersama dengan dakwah beliau selama 13 tahun di kota Mekah itu, beliau selalu diganggu, selalu diusik, sahabat-sahabatnya diganggu, diusik, dan namanya ya sesuatu yang dilakukan oleh kufar Quraisy kepada Rasulullah dan para sahabat itu sesuatu yang luar biasa, sehingga terbunuh sebagian sahabat, dan Rasulullah SAW ketika hijrah beliau terpaksa hijrah. Datang beliau ke kota Madinah, dari situ mulai namanya nampak Islam ini, dan peperangan pertama yang dilakukan oleh Nabi besar Muhammad adalah peperangan Badar. Peperangan Badar yang kala itu jumlah sahabat 313 sahabat, dan jumlah orang kufar itu sekitar 950 sampai 1000 dengan perlengkapan perang yang komplit dan seterusnya. Sahabat dengan namanya perlengkapan seadanya. Tapi kemenangan itu tidak karena sebab kekuatan dan tidak karena sebab senjata, tapi hakikat kemenangan itu adalah datang dari Allah Subhanahu wa taala. Allah menyatakan, jika kalian membela Allah, maka Allah akan bela kalian. Begitu juga yang akan terjadi setelah itu. Bukan karena kekuatan, bukan karena senjata, tapi hanya memang bantuan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala.